Kon empresarionan den Otrobanda a eksperensiá for di aña pasá te ku awor aki e pandemia ku dos lockdown? Nos a sintá ku señora Jacqueline Seibald, e ta presidente di SKO, Sosiedat Komersiantenan di Otrobanda, ke la bai duna nos un idea kon nan ta pasando, kon nan a pasa i kon nan lo bai sigui pasa den e tempunan difísil, pero mi ta kere ku kos lo drecha sí. Señora Semper Seibald, mester sí, keda positivo. mester keda positivo. Bon Señora dia. Seibald, bon bini serka nos. Konta mi di aña pasá bien awor aki, kon boso a eksperensiá e pandemia ku dos lockdown? Bon, manera tur hende sa, e tabata hopi difísil. E promé lockdown niun hende ta sa kiko ta bai pasa òf e kos aki tabata algu nobo. Nos a pasa dor di dje, kos a kuminsá drei atrobe, tur kos a kuminsá kana normal. E di tres lockdown si a kaba di e tabata. Hopi difísil, tur hende su spaargeld a disparsé, difísil pa habri bèk den sentro di siudat i anyway na Kòrsou mes. Hendenan ku a habri nos tin ku sigui lucha, nos no por give up, sino ki bo ta hasi? Bo mester sigui lucha. Otro banda semper tin su hendenan ku ta biba akinan. Anto rei semper tin movishon den otra banda ku ta krea un ambiente mas agradabel. Semper tin algu sosediendo den otra banda, anto hende ta bai hospital, nan ta kana dor di otra banda. So, e speransa nos nunka no ta pèrdè, nos ta sigui lucha. Pa futuro nos tin ku kuminsá pensa kon nos ta bai wèlkòm tur hende bèk. Tin basta plan. Ku ta bini pa den futuro, ku nos ta bezig kuné, ami ta bezig kuné, mi sa ku e hotel ta bai habri pronto, tin un bar ta bai habri den kaya, otro banda mi ta mira e mester tin artesania, e pakusnan, horeka, pa komplementá otro pa nos por bai dilanti. Pasobra awor aki. Nos no ta benefisiando di e bunitesa ku tin den Otrabanda. Otrabanda tin tantu di ofresé, tantu historia, anto nos no ta show nos bunitesa na Kòrsou i na mundu. Den futuro tambe nos tin tur e hotelnan ku ta habriendo den área ku ta. Cliente nobo pa bin cana den e area. Anto ki mihó si bo tin artesania, cuminda local, un bar local manera Neto Bar. Niun hende no ta haci propaganda p'e. E ta un caminda cu tur hende sa di dje ta bay. Anto tin cierto lugarnan asina. Nos tin e misa cu ta esun mas bieu di Corsou. Nos tin tan e basilica. So, Tin hopi. Tin masha hopi historia. Tin algu pa tur hende, anto nos tin ku saka eseinan na na lus. Pa hende tin tur hende tin manera nan kurason un tiki òf nan lo brishi den otro banda, pero dor di e añanan no a drecha, no a hasi nada. Mi ta spera awor ku e gobièrnu nobo nos por ègt pone un tiki énfasis den otro banda pa nos tresé bèk na su gloria, pasobra semper e ta tine, semper ta tin ambiente akinan. Ta tin hopi negoshi ku a sera sera den otro banda durante di e pandemia? Mi no por gaña, tin basta lugá bashí awor aki ku ya nan no por a. No por a bin bèk? No, lamentablemente e spaargeld. No ta tei mas. Anto rei ya, nan a give, nan a give up, hopi di nan a bai fi Kòrsou, a bai Panamá, a bai diferente lugá. So, esei ta lamentabel, pero nos no ta pèrdè speransa, nos ta sigui lucha pa nos sigui bai dilanti. SKO mes ta hasiendo algu pa buska hende pa trese den otro banda komo komersiante? Bon, SKO, Mi ta purbando di konvensé i mi ta kere ku tur e hotelnan ku ta bin den área tei tin hopi trahadó ku mester di bibienda. Anto ken no ke biba serka di nan trabou? Anto rei ami ta purba konvensé i ban wak kiko nos por logra. Awor aki ta difísil pasobra tur hende su sèn kèsh a bira tiki. Pero pa nos traha apartments, stagiaire woningen. riba e edificionan, pasobra nan no ta wordo usa anyway. Anto riki mihó pa nos tin un par den e edificionan bunita di Otrabanda nos pone apartments pa tur e trahadónan den e área, pasobra ta hopi tin. Aparte di esei tin tur e turistanan ku ta bin kana den e área, tin hospital, tin Seahorse ku ta bai habri, tin hopi plan pa futuro pa Otrabanda. Otrabanda ta konosí komo un di e parti di sentro di siudat ku ta pertensé na e propiedatnan di herensia mundial di UNESCO. Kon ta ku mantenshon di e monumentonan di Otrabanda? Mi no por gaña, e ta un tiki awor aki difísil. Nos tabata sinta ku Landsloterij pa nos hasi un proyekto pa pinta tur e gevelsnan, e parti dilantinan. Pero despues di pandemia, lockdown, tur kos a kambia. Anto por ta den futuro nos por pick e up bek pasobra no ta tin sèn mas pa nos sigui e proyekto ei. Pero den futuro nos tin ku Atendé ke esei, si nos por hasi esei ta inkreibel. Bo ta pasa den kaya tur kos ta nèchi pintá. E kayanan di otro banda mester wòrdu drechá. Nan ta habri, nan no ta sera bèk, e klinkersnan no t'ei, no tin koi shushi, e lusnan no ta bon. Tin un proyekto masha grandi mes, pero gobièrnu di nan no tin sèn pa hasié. So, tur e tipo di kos ei ta wanta nos bèk. Pero mi no ta perde speransa atrobe pasobra ami ta sigui bai mi mi way, mi mi ta sigui bai dilanti. Mi no por warda pa niun hende sino nos ta kaba nunka. So nos ta sigui lucha, nos ta sigui purba, nos ta sigui traha pa nos bai dilanti. Kon ta ke parti di parkermentu? So segun mi esei ta un kos hopi Esei ta difísil, un no? bottleneck masha grandi mes. Nos a SKO DMO a sera kabes. Pa nos purba di tuma over e parkeermetersnan. E rason ta pa genera sèn pa pone bèk den e sentro di siudat. Awor aki nos no tin entrada, anto ta difísil pa hasi nada, no nos no por hasi aktividat, no por drecha bankinan òf whatever. Anto si nos hañ'é den nos man, nos por handle, anto wak kon pa huntu pone e sèn bèk den sentro di siudat, transparente, tur hende por wak unda e sèn ta bai, gobièrnu ta haña su sèn, nos ta hasi nos eventonan, drechamentunan, anto tur hende, it's a win-win situation. Ainda nos ta wardando, nos no nos a hinka e destaho aden, anto nos no a tende nada mas. Señora, kiko ta e kos mas importante ku un empresario, un persona ku ke invertí su sèn awor aki, no solamente den sentro di siudat, pero den un empresa, kiko e tin ku tene kuenta kuné? Awor aki den pandemia, bon, awor ta e mihó tempu pa bo invertí. Awor ta e mihó tempu pa bo bai konstruí. Awor ta e mihó tempu pa ora e kos bon, ora e tempu bon bin, bo ta kla, bo t'ei, bo ta habrí. Si bo sinta warda pa kos bon bin, bo ta, bo, bo mester sigui awor aki. Bo no por sinta warda nada. Bo tin ku tin bo plannan, bo tin ku wak kiko ta biniendo pa e futuro, bo tin ku tin e speransa i e factsnan ku Kòrsou ta bai drecha bèk, por ta den un, den un aña. Por ta den dos aña, pero e ta biniendo, e no, bo, si no ki nos tin ku hasi? Nos tin ku paketá nos maleta bai, bai unda? Esaki ta mi pais. Anto rei nos tin ku traha pa nos pais, pa nos bai dilanti. Tur hende huntu tin ku traha pa e pais. No ami so, ni empresario so, pasobra ami so no por hasié. Mi mester di hende pa yuda mi, mi mester di trahadó, mi mester di, so ami ta sigui, mi ta sigui, tur hende ta sigui. Anto awor aki ta mihó tempu pa invertí, si por, anto pa nos sigui bai dilanti pa e futuro di Kòrsou. Señora Seibald, mi ta gradisí bo pa e e palabranan, e entrevista positivo aki, no? Pasobra ta ku positivismo nos ta logra Nunka bai di bai negativo. dilanti, korekto. I nos tin ku sigui perseverá i ban p'e kambio. Sigur, sigur, sigur ku si. Danki i nos lo sigui pa e siguiente empresario, persona ku tambe tin hopi di konta nos. Danki señora Seibald. Danki.